Kwv tij neej tsa na, hnub no peb yog rov qab nrog Am Nkaub mus ua si. Kuv xav hais tias tej zaum yuav lom zem heev na. Am Nkaub thiab cov hluas nkauj thiab peb ob peb leeg. Am Nkaub kuj tuaj ua nam rau tus YouTube hu ua ICU Channel. Yog li ntawd peb kuj sib cog mus nrog Am Nkaub saib Am Nkaub lawv ua movie tas lub los yog ua si lom zem nyob rau niaj hnub niam no. Leej twg ho txaus siab thiab nyiam los mus tib rau hauv ICU Channel, yuav pom Am Nkaub daim nam uas Am Nkaub nplaum rau Am Nkaub tsev neeg nyob rau hauv na. Ua tas, tshav kub los, hnub no koj ua tsham mus teb los? Khwv los tam sim no na. Los, nram liaj, mus nram yus daim liaj no pem. Puas sab thiab? Tsis sab thiab. Tsis nquag xwb los? Npaj siab na yog, tus twg nyiam koj thiab dab tsi no npaj saib rau tom, tsis ntev no koj yuav pab kuv ua thiab na, kuv yuav kom koj ua thiab yog, koj kuj hais me ntsis rau no. Kuv tom ntej no tag daim no, tag ntxhuav daim, ces kuv yuav tau mus ua rau teeb liaj teeb ntsuab na. Sawv daws npaj siab saib teeb liaj teeb ntsuab li thiab. Teeb liaj teeb ntsuab channel yom, channel yom. Yog koj ua tau rau kuv lawm, kuv yuav coj mus tso rau kuv tus rau npe hais tias Txhiaj Kub no na, Txhiaj Kub channel no. Yog leej twg ho xav saib thiab leej twg ho xav pom Am Nkaub ua movie los yog ua nam kuj mus tshawb hauv saib tau na. Li ntawd xwb Nkauj, ua tsaug Nkauj, kuv koj sab sab heev li. Kuv pom tau hais tias hnub no koj sab heev tab sis mas tsis ua cas, peb yeej tseem txhawb dej siab thiab kuv xav kom uas cov phooj ywg lawv nyob txawv teb chaws los yog nyob hauv Nplog no na, es lawv txhawb peb lub zog thiab txhawb koj lub zog thiab yom, kom koj muaj zog tshaj qhov no ntxiv thiab. Es tom ntej no na peb tseem ua qhov kom zoo saib tshaj qhov no thiab. Rau lawv saib na. Txhawb kom koj cov kaus hniav rov qab ntev zog tuaj no. Li ntawd. Li ntawd na. Ua tsaug na. Tsis muaj nyiaj, yog muaj nyiaj ces koj txiv twb ntxiv nyiaj tas. Txaus luag thiab los tsis kawg na. Tag peb noj mov tom tsev yom, nws twb cem hais tias wb mas niam txaus tsam yuav xis sab xis lawm. Tsis no nws yuav xis kuv tus koj xob ntau li os. Tus niam yau no luag ua ntej ntag, tej luag ntag yom. Tus niam yau os. Ua kom tau luag. Peb nrog peb tus neeg es na, dab tsi dawb, Maiv Dawb, mus noj txiv pos na. Wb tab tom de txiv pos, cov no yog txiv pos, txiv pos liab. Es nag hmo es twb hais tias dab tsi niag pog Li Naj hais tias tsis yog txiv pos liab no, yog cov no. Tab tom mus de txiv pos. Siav, puas muaj ntau? Nag hmo nej muab noj tas as. Mus puag tom qhov fab tod mas thiaj muaj nws. Mus koj puag tod nws. Kuv haj yam nyiam kom fiab khawm kuv thiaj li, kuv thiaj li laib los daws fiab ntag mas. Puag tom koj ne, mus ntawd puag tod. Wb yuav mus de txiv pos tom no noj rau nej saib na. Cov txiv pos no ntxim qab kawg nkaus, lub caij no thiaj muaj xwb. Dhau lub caij no ces xav noj los tsis tau na. Ua cas puas ntau? Tus twg txaus siab no koj pub rau noj tam sim no yom. Npaj qhov ncauj saum no ces koj cev kiag los xwb yom. Ntau tshaj na, tib co liab ploog plaub ntws loo xwb, plaub npws loo. Ub, ntau tshaj yog nram tej nrad yog. Koj sim maub pais dej hos. Tsuj kiag saud pais xwb las. Koj tsis raug koj ntag, koj tej liab. Hais no zoo no tab sis tawv kawg na. Tsis rau khau li, rau khau tham ma das no tuaj xwb, tuaj tsuj tej hav pos no xa npais li na. Ib thoob, ib daim nplooj rau ne, nplooj txiv pos no, ib daim nplooj saud rau ne. Cov nplooj koj puas zoo a? Cov no na, dej no ne, no ne. Ok, de koj los rau, de li koj los rau xwb tiag. Ne, tso sab saud tuaj thiab qab vaj los sab hauv na. Sab hauv los. De ntxiv puag tod, pais tod na, pais tod qhov fab tod ib chim wb mam de wb qhov thiab. Zaj no xwb los? Maj mam de los. Koj tsis de ntag, koj cia li los xwb ntag. Ua yog hluas nraug hu thiab lauj tsam no. Tsis khoom no xwb mas peb tseem ua movie hnyav heev os. Tau puas ntau? Ntau los? Ntau ces pais lauj, cia li. Wb pais, wb yuav pais ua hauj lwm na. Koj tom koj quaj sav mus so kuv mus. Nkauj Phej nkauj tuaj ncig ua si ua nas rau teb chaws no lom zem kawg na. Nkauj, tsawv tus kab ntsig tiag tiag pem mus dua mas. Khiav los? Ntshai kab ntsig yom nkauj yom. Nkauj, hnub no ua si puas lom zem? Lom zem kawg los? Tso koj thiab. Lom zem kawg thiab lom zem tib si yom.